Wah, rato mo kali ko, lawe ko ah. Aladen punyo kini, wah. Ndak bisa situ manggaduah-gaduah rato ko lai. Ndak jaleh lah. Jadi model tu kecek ang ka den kini. Ayolah. Caliak se lah bisuak. Kambalian dandam den ka ang. Ya. Ha, apo? Izin kalua sabanta. Ka mano? Ka tampek kawan. Ah, elok-elok yo, jan malam-malam pulang lah. Iyo, ya. Deh, bapo lah padok ko. Di kampuang ko iduik yo kamari payah, mode iko ka mode iko jo iduik tadi. Kawan-kawan lah bi bakarajo, nan awak antah pabilo ko dapek karajo. Nan ado nan lah babini, nan lah sukses, nan den ka bantuak-bantuak iko nah. Ko ndak amuah lai, ko dibao pai mangantau bek nyo. Ndak amuah ciko-ciko lah. Ka jadi bujang lapuak den mungkin, ndak ka mungkin den ka jadi bujang lapuak saumua iduik lah. Bialah den pamit ka urang tuo den lai, walaupun den anak sorang. Mak! Oh, Mak! Mak! Oh, Mak! Yo. Den ndak ka mangecek jo Mak, Mak. Apo yo? Bantuak no, Mak. Mode ko ka mode ko jo iduik di kampuang ndak ka barubah doh, Mak. Kok karajo ndak ado dapek di kampuang. Den iyo mangantau deh, Mak. Kau tingga nak Mak sorang doang. Yo tu bapo deh, Mak. Yo kawan-kawan den labiah sukses, Mak. Tu den cubo lo pai mangantau lo untuak maubah nasib, Mak. Ko itu ciang yo, ang pailang yo, ang. Ko amak tu, amak lah bantuak iko jo taruih nak yo, ang. Yo, Mak, doaan jo lah den salamat di rantau ndak no, Mak, eh. Untuak anak yo, ang. Amak doaan ang salalu yo, ang. Iyolah, Mak. Kalau Mak izinan, tarimo kasih banyak, Mak, eh. Iyo, adi yo. Yo, Mak. Den asu lah, yo, Mak. Elok-elok, Ang. Iyo, Mak. Assalamualaikum. Elok-elok, Ang, yo, Ang. Yo, Mak. Di rantau, Ang, elok-elok, yo, Ang. Yo, Mak. Bos! Oh. Wak den nampak balisa nak lawan baiak bos tu ah. Bapo wak culik lai? Oh, lah. Wak culik lai. Lah. Bapo? Wak culik lai. Lah. Bos, awak standby siko lah, Bos. Ciriok sapi, Bos, ah. Lah, pai lai. Bos, tu anaknyo, Bos. Ah, itu anaknyo. Iyo, Bos. Alah, awak culik anaknyo tu lai. Ah, jadi, Bos. Woi, kanai cilok ni pisan, kadang kapak lu nah, wah. Pak, Pak. Ah. Felisa kanai cilok. Felisa? Siapo mancilok? Tuan Jojo, bapuak. Caliak se lah bisuak. Kambalian dandam den ka. Lah tahu den, Mak, siapo mancilok. Hah? Siapo nan mancilok cucu den? Eh, sabanta ko ado siko main ah. Tu tantu lah ndak sado lai. Eh, ndak bakatantuan doh ah. Eh, iyolah yo. Pai cari lakeh. Sampai basobok cari. Pai cari lai, pai, pai, pai lakeh. Ah, ni, Bos. Lah, pengumuman lah. Ya, lah. Pengumuman apo doh? Bang, ado sayembara untuak manyalamatkan Elisa. Ado hadiahnyo. Serius tu? Felisa anak urang kayo tu? Cilok lo di urang. Eh, bialah den usahoan untuak manyalamatkan lo. Felisa, den bausaho lo untuak manyalamatkan ino lo. Aden iyo agak suko ka ino, tapi nyo urang barado, aden urang dak bapunyo dah. Den usaho untuak manyalamatkan Felisa. Oi, di mano den, ah? Oi, lapen den, oi. Lapen, mangapo kabek den? Lapen den, oi, lapen. Lapen den. Den baleh dandam ka Pak situ kini mah. Dek gara-gara ino den manjadi modeko kini. Capek den, ah. Capek den, lapen, ah. Mangapo, ah, bakabek-kabek den? Ah, mamakak no, ah, agiah lah no bius liak. Oke, Bos. Oh, iko markas para preman ko mungkin. Cubo caliak situ lu. Ah, ko yo dak salah den, ko ado preman mungkin mah. Lah pasti yo, pasti siko di rumah ko kini. Moro, caliak lu. Woi! Ampangan anak ka diulang ko. Alah, pen lah. Jarang masuk. Ang ilang lah kayu ang tu lah. Tangkai mayik kami dulu. Jadi. Wah, iyo lai gak kari lo, nak anu lah, maju lah, baduo-duo ken lah. Ah. Ang lapen lah sacaro elok-elok atau nio nan kasa. Ai, ndak bisa, langkai mayik ambo. Bacot kau. Wih, agak tayang ah. Mati doh, ah. Ingat. Elisa! Pulang, Mak, lai. Bako tambah banyak, ya Allah. Apo, Bang, Bang, Bang? Di apo, Bang? Bang, Bang. Indak, indak. Salamaik jadi Elisa. Tingga abang siko, capek, capek. Tingga abang siko.